Miraa ni imwe ya gintu kiria kiumbite kuthira kiiguna aturi na akari ba Igembe, baria bombite kwithira betumira kimera kiki miaka na miaka, kenda kwithira bakitethia ana bao na kwithira bagiita na mbere. Kiri Mheshimiwa ruterene ruru, uria umite ruterene rwa Igembe, nombite kwithira agiciariria na akari bonthe bakiuragia atiri, kimera giki gikomba kwithira gitetheka atia kenda maguni jao jomba kwithira jakiitiria kuma igita riria kombere kwithira gukingwa ki obisi mwanya mwanya. Lakini thaa ii nario tukinya siasene ringi, bwana gavana, na atongoria muntu akienda utonye Embe na arora kintu kia mbere na akiya, akaruma muraa, akaua buraa, akaumba kwithira akithetera miraa. Na ndenda nontu Aembe bwiao bwinthe baubu, baubu ni, ibaubu bwendete miraa, ibaubu butujaa miraa. Ndenda thaa ii uu bumba kwithira bukiamua uu. Bora mutongoria ukeya nara, mutongoria akeya anenkerwe itundu kia muraa, akura muraa riu twona maybe muntu uu akumba kwithira support miraa. Mwakene wa 2017, 2016, miraa niombire kwithira ikithwa cash crop. Na miraa ikwithwa cash crop na yethira iki scheduled crop, ndia expectite kwithira kwina thoko imbingi cia miraa. Thaa ii uu twi ng'ang'ana tukiuga itukwenda miraa yumba kwithira ikirurwa Somali, na kwina inya thoko ingi imbingi iria ciumba kwithira irukite thaa ii uu, lakini itiumbite kwithira ikiruka. Lakini nkabwira tafadhali, thairora mutongoria akeya, itwithira twina assurity, na assurity iu ibati kwithira ikianjiria mwaka yu, miraa ikaruka, antu betu bakethira bakiona mbeca, kuma au buria bakaamua, iaponi them bombe kwithira bakiamua. Na ingwitikia buu bwo antu baa bakethira baita. Then bwa muthia, bwana gavana, ngwitikia unity ii yomba kwithira ikianjiriria Embe. Kai iji inya ndene ya Meru County, ii ndene ya Mount Kenya yonthe East. Nontu ingwitikia inya twanjirie kwithira tutua itukwenda kwithira tukirumia ngari. Ngari itiruma gutina ngwataniro. Kuu no mwanka twanjiririe na ngwataniro, na after twethira twina ngwataniro imwe, riu tukethira twina mwelekeo jumwe. So thank you very much. Murungu athiri arabutharima. Ni bwega. Miraa imetajwa hapa sana, lakini nashukuru Mungu sababu 2016 bunge ile ilipita, tulijaribu juu chini na tukapitisha miraa ikawa cash crop. Na wacheni niwaambie wananchi, na nitasema kwa Kiswahili ili hao wasikie. Na hivyo ndivyo kwa Kiswahili kidogo. Siku moja tukiwa mbunge, Duale alisema tulifanya miraa cash crop sababu tulikuwa tunataka kuwapembeleza. Na mkakasirika sana. Lakini mimi nilijua ukweli, alikuwa anasema ukweli. Na tulitoka nje karibu mimi nimtukane, akaniambia, "Mimi nasema ukweli sababu tulikuwa tunataka kura." Mimi narudia hivi, serikali ilisema kupitia Majority Leader Duale ati walipitisha miraa iwe cash crop sababu walikuwa wanataka kutupembeleza tupige kura 2017. Tafadhali, kura hazikuwa zinaisha 2017, zinakuja 2022, na wasithubutu kukuja kuomba hizo kura Igembe. Sisi tulifanya kazi yetu. Hawa wananchi kila wakati wanapiga sisi wabunge wakisema hatufanyi kitu, lakini wenye kukalia maneno yako kule juu, na Mheshimiwa Gavana, you have a hint na unajua. Tafadhali tuambie, tuchukue watu basi 20, tutalipa, tupeleke mlango ya State House, tuanze kulia hapo, hatusikize. Karibu kila mtu ameongea. Ni kweli serikali ya Kenya siku mbili imepita imefungua hewa, airspace yetu na nchi ya Somalia, na sababu walikuwa wamefunga ni sababu mbeleni walikuwa wanaendelesha biashara kama kawaida. Serikali ikainsist, kama hamtaki maneno ya miraa, tunafunga airspace. Sasa walifunga airspace, na baada ya kuongea wamefungua, siku mbili imepita. Kwa hivyo hiyo agenda, kama gavana anavyojua, tumeongea na watu wa serikali wa Ministry of Foreign Affairs mara mingi, tumeongea na ofisi ya Matiang'i mara mingi, tumeongea na president twice tukiwa na yeye, maneno hii ya miraa. Hii agenda ya kufungua miraa in Somalia has been a serious problem for everybody. And the government is very keen to ensure if the airspace has been opened for other cargo, miraa is going to be one of the items that are going to be in those cargo. So the government is very keen. They expect us to give them the support. So for that reason, we will make sure we make our demand. Serikali itasikia hiyo demand na inashughulika. Actually, as I was seated here, I have talked with the key person involved kwa hii maneno ya airspace, na amesema serikali is on the front line na hii maneno yetu. Kwa hivyo hiyo, mimi singe complain kama vile mwenzako ame complain, they have a right, they will need to complain and put pressure on government. Now me, I can't complain. So that's why I'm giving you the hint that we are on top of it, it will be done. Please, we know the pressure everywhere that we are facing. Indi PS Kaberia nombite kwithira akiariria mantu jaja gutigira atiri antu baba ibabatere kwithira bakimenya uria kubatere kwithira kukithithua kenda kimera giki kiumba kwithira gikithithia buria gikethira gigitetheka na kwithira gikiendua ntere mwanya mwanya ndene nthiguru ya Kenya, akiugaga atiri ikubatere kwithira gukigwatanirwa mbaru ruterene rwa standard cia kimera giki buria kibatere kwithira gigipakwa na kwithira gikiendua. Tulikuwa tumekuja hapa kutoka serikali kuu, haswa Wizara ya Viwanda na Biashara, ili kufanya mkutano na viongozi wa wakulima, viongozi wa wafanyabiashara na viongozi, na haswa wale ambao wanahusika katika kazi ya miraa. Tulikuwa tumekuja hapa kwa sababu baadhi ya viongozi wenu walikuja kwetu kama wizara wakilia na wakilalamika kuhusu kudidimia kwa soko ya hii bidhaa. Kwa hivyo wakatuomba kama tunaweza tembea nchi fulani fulani tukienda kutafuta soko. Na tumeongea, tumesikia vile wafanyabiashara wa miraa wameumia, na kwa hayo tukasema kuwa tumepanga safari kadhaa kwa wiki kuanzia Jumamosi ijayo. Tuko na safari ambazo zinafuatana tukienda nchi fulani, nchi kama tatu kutafuta soko ya miraa, ambapo tumejua kuwa kuna soko, na kwa hivyo tunaona kuwa hili jambo tukipata soko alternative, that will be better, kwa sababu tutakuwa tumepata suluhu ya shida za wafanyikazi wa miraa. Ya pili pia, tulikuwa hapa na shirika letu la Kenya Bureau of Standards, kwa sababu Kenya Bureau of Standards wametengeneza standards ama kiwango cha kupima, kusema kama unataka kuuza miraa, miraa yako inapaswa kukaa hivi, inapaswa kupakiwa hivi, na ili iweze kuingia kwa soko za nje. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya Bureau of Standards inatambulika duniani kote. Kwa hivyo ukipewa hiyo certification na Kenya Bureau wameangalia products zako na wamesema zimetosha kipimo, basi ni kumaanisha zitaweza kuingia soko hata za nje. Lakini nukwona antu betu tukeya kuria ku understand. Kwatuika ngo yetu ita rionthe ni ituma. Ngo yetu iu itaa tukaria utheri utheri. Tutikuurania biuria bio buri. Imbi thina ina thina yongwe ri, ina nyama ilumira nyungu. Na nyama iralumirite nyungu ikwithira ai, uti sheria ikwonania ai, kintu giki kitheru, kintu kii ni kieya, na kintu giki gitina ukora. Bau ti bumwe? Bau tweka rutere. Twauga bungi, kwina mantu amaingi ya utuma thi mwanya mwanya ciuga miraa ino yendue kana itiendua, tibuo? Twaurania ni atia ikethua, ni atia ikethua kenda yumba utalika. Ntuku iria munene eyire Maua arora stadium, abwirire atikira mwanka mantu a miraa yete atia? Yabwe. Yetanua yo, yetanua yo, ya ukinya antu amwe, atatwitire, oi Ngore. Tibuo? Ni Engineer Ngore. Engineer Ngore no kuma ku? No mairi 3. No kuma mairi 3. Oi Kaberia. Onkonga, tibuo no kuma ku? Kilalai. Ukea kwithira tukanenkerwa ngui iu ekuthiatira bau rendi nereme. Ti bati twawa, ka burenda Uhuru eya kwiya u, kwiya kuria miraa wengwa? Ne utunenkera ngui na atwi tiyi, itathirire mieri 3. Twanenkerwe ngui mweri wa February. Riu ari mweri yo 5, tibuo? Yo 6 yukinya. Lakini ira twamituririe mweri yo 4, tibuo? Thaa ii iria isheria. Ni uma. Imbi ringi tukethira tukienda. Bwa mwisho, Ritwa mbitwa Njagu Mbiriti Ngosi, Nyambene Miraa Traders Association Coordinator. Ni bwega nontu bwa PS wetu Bwana Kaberia. na atongeria bangi ngui iria baritite ruari. Bwana Kaberia, ka tusaluti tukimea mwana wetu wembe, gwi na bwana Ngore, buritite ngui ya maana mono ntuku ya narua ii, kuumba ututhuranira na kuya uturetea ripoti yetu iria buthithitie miraa. Mwanka thaa ii tukwona Embe kana twona miraa yetu yukinya ikinya ringi, na itubusapoti, na itubusaluti kabisa, na itiyo kinene. Kwou, kiri arimi na biashara, ka nkubera mwanka thaa ii, mantu yetu iyetite gwita bwega, na inkwona thoko iu cieta kuurua kwanjia kiumia kiu kingi, tukethira thaa ii tukimea kwina twitite mantune ya miraa, na thoko ikanjia kwonekana inyingi kuringana na ripoti ira twarikia kwewa ni anene betu kana PS betu batwogana bo ruari. Nkiripotera cia Meru Digital TV kuma rutere rwa Meru County, mbitwa